Ирхи хӑна. Туссем, акӑ тинех кӗтнӗ самант. Пирӗн патра паян ҫав тери чаплӑ юрӑҫ, кӗтнӗ хӑна, паллӑ спортсмен, тивӗҫлӗ атте. Ҫапла, пирӗн патра Ҫав тери маттур яш каччӑ тесе калас килет. Ма тесессӗн, чӑнах та ҫамрӑклансах пырать. Ҫавӑнпа та сывлӑх пирки калаҫма эпир шӑпах та ӑна чӗнес терӗмӗр, унпа калаҫас терӗмӗр, тӗслӗх илес терӗмӗр. Туссем, пирӗн патра хӑнара паян Типшӗм Сашук. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, тӑвансем. Ырӑ ир, Чӑваш Ен, ырӑ ир. Пире халь тӗнчипе пӑхаҫ, тӗлӗнсе каймалла. Ман концерта кӑтартнӑ та Владимирский облаҫран шӑнкӑравласа калаҫ тет ман хунямана. Пӑх-ха мӑнукна телевизорпа кӑтартас тесе ҫавӑнпа пӗтӗм Россия сывлӑх сунма пулать чӑвашла. Аван. Мӗн тери аван ҫапла май пулнишӗн ҫапла. Ага. Вунӑ секундлӑха ман ывӑл ялта ирех тӑрса пӑхса ларать. Салам калам-ха, Андрей сана юратап. Кукамине итле, ыран пырап. Вот чӑн та пире халь пӗтӗм Раҫҫей пӑхать терӗр, ҫавӑн пекех эпир паян тата... Сывлӑх пирки калаҫатпӑр паян ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вот тӳрех пӗрремӗш ыйту вӑл. Мӗнле майпа-ха эсир хӑвӑра ҫапла чаплӑ формӑра тытма пултаратӑр? Апла пулсассӑн спортпа туслӑ пулӗ. Пӗтӗмпех сӑмахран килет. Сӑмах ҫапса хуҫать ҫынна, сӑмах сыватать, ҫуратать ҫӗнӗрен, сӑмах пӗтерет. Мана пӗр питӗ хисеплекен ҫын, ҫавӑн пек хире-хирӗҫ лартӑмӑр та тӑн кӗртрӗ, тӑн кӗртрӗ, тӑн кӗртрӗ. Малтан-малтан пурте калаҫҫӗ, типшӗмес, типшӗм мар вӗт, темскер тесе. Аха, аха ҫав теттӗмччӗ, эрленсе каттӑмччӗ, тарӑхаттӑмччӗ, утаттӑмччӗ. Пӗр ӑслӑ ҫынпа Алексей Юрьевичпа ҫавӑн пек калаҫса лартӑмӑр та хире-хирӗҫ. Мана тӑн кӗртрӗ, тӑн кӗртрӗ те, чӑнах та да терӗм, начарланмалла терӗм. Вара 54-мӗш размертан халь 48 аллӑмӗшне тӑхӑна пуҫларӑм. Мӗнле майпа-ха? Ну, Ирпе зарядка тӑватӑр пулӗ. Чӑн малтанах мана хӑть те мӗнле ҫанталӑкра та хама тонусра тытман, мана скакалка парнелерӗ ҫуралнӑ кунпа. Леш мӗнсем боксерсем, кикбоксерсем скакалкӑсене ҫит вӑл питӗ усӑллӑ япала. Унтан эпӗ ӗнтӗ тата каҫхине кӳпсе лартмалла мар апат, хӑть те мӗнле пулсан та ҫимелле мар. Виҫеллӗ. Эдуард Табаев композитор ман питӗ ӑслӑ юлташ, пире пултарулӑх ҫыннисене ӑслӑ канаш панӑччӗ. Саша тет, апат ҫисе лартсан тет ирех тет, ним те тӑвас килмест. Чӑнах та малтан ирхине хамӑн администраторский ӗҫсене пӗтӗм ӗҫсе вӗҫлеп, вара кӑнтӑрласенче кӑна апат ҫиеп калӑпӑр вот. Сывӑ пурнӑҫ йӗркин те. Йӗлтӗр, чупа, чупа пепе, чупа пепе хӑнхана тӑхӑнса лартып наушник. Мӗнле кӗвӗсем итлетӗр? Гангстер рэп унта. Гангстер рэп итлетӗр. Питбуль, CI унта, 50 Cent и хама киборг пек очки тӑхӑнса лартӑп. И мӗнле ҫаврӑнса килеп вашлатса чӑннипех те юлашки юлашки пӗр ҫав 300 метрне пӗтӗм вӑйран чупап, душран тухап та о илем. Акӑ вӑл пурнӑҫ илемӗ. Ну, пирӗн ӗҫтешсем маттур, вот ҫав Леша Московский, Леша Шадриков, вӗсем пурте сывӑ пурнӑҫ йӗрки модӑна кӗртсе те ҫав мӗн тума. Паллах, вӗсем ӗнтӗ эфира килсен хӑйсем пирки хӑйсемех калаҫӗҫ. Паян эпир сирӗнпе калаҫатпӑр. Тен, тата мӗнле те пулин вӑрттӑнлӑх уҫса паратӑр? Халӗ эпир, вот эп ӑнланса пыратӑп, сывлӑхлӑ пулас тесессӗн спортпа туслӑ пулмалла, тӗрӗс апатланмалла, унсӑр пуҫне хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм пулмалла, пурнӑҫ ҫине ҫапла хитрен, илемлӗ пӑхмалла. Тата Тата? Тата лайӑх бутиксенче модный костюмсем тӑхӑнас. Акӑ, акӑ, ҫитрӗмӗр, ҫитрӗмӗр. Эпӗ ман хӗвел тухать Мадагаскар енчен, Мадагаскарпа МТВ центр хушшинче пурӑнап. Вара ҫавӑнта ман мӗн пушӑ вӑхӑтра эп ҫавӑнта шоппинг туса ҫӳреме юратап. Мӗн те пулсан пысӑк ӗҫ тусан, хама кӑштах кӑна ирӗк паратӑп пӗр-пӗр ҫӗнӗ костюм, ҫӗнӗ футболка, ҫӗнӗ чаплӑ джинсы туянма унта. Вот ҫавна питӗ юрататӑп. Уйрӑмах ҫав Мадагаскар еннелле, МТВ центр еннелле туртать мана унта. Партизон, визит лавккасем унта прям килӗшес мана. Эсир ҫав лавккари сутуҫсене пӗлетӗр пек туйӑнать мана. Сутуҫӑсем. Илемлӗ пикесем ӗҫлеҫҫӗ пек туйӑнать. Эпӗ мӗнле калас ӗнтӗ? Ман малтан питӗ тӑхӑнас килетчӗ ҫав вот мӗн ҫав илемлӗ приталенный лайӑх костюмсене. Анчах та кӗрейместӗмччӗ, вырнаҫаймастӑмччӗ. Халь вырнаҫа пуҫларӑм та халь ҫавсене таврап. Сутуҫӑсем патне мар апла пулсан. Сутуҫӑсем патне мар ӗнтӗ ман мӗн те эп ҫемйипех ҫӳреп те. Юратнӑ мӑшӑр пур. Мӑшӑрпа ӗнтӗ, аха. Вот, апла пулсассӑн тата тепӗр май та халь анчах тепӗр май та ӑнлантӑм эпӗ мӗнле. Айккине чупмалла мар, туссем, сывлӑхлӑ пулас тесен. Эп те сире тӳрех калатӑп, арҫынсем, вот калӑпӑр, нумай пулмасть кун «Крестный отец» кино пӑхса тухрӑм. Вӑл тӗлӗнмелле вӗт-ха. Философиллӗ фильм. Ҫемье чӑн малтанах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫемье, калӑпӑр, тата таса шухӑшпа пурӑнсан, ҫемьене юратсан, ҫемьене пӑхсан, ҫав Турра пӗлсе пурӑнсан ӗҫсем те ӑнса пыраҫҫӗ. Эпна хам тӑрӑх сӑнанӑ. Мӗнле сывӑ пурнӑҫ йӗркипе, таса туйӑмпа пӑхан ҫак пурнӑҫ ҫине ырӑ шухӑшсемпе пӗтӗмпех сана Турри пулӑшса пырать. Пӗтӗмпех ҫак пурнӑҫра бумеранг пек ҫаврӑнать. Мӗнле пурӑнан ҫавӑн пек ҫавна куран, ҫав сана парать Турри пӗтӗмпех. Чӑн та, пирӗн шухӑш-туйӑм, кӑмӑл-туйӑм та ҫумри ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗнчен нумайран нумай чухне килет. Чӑн та, вӗсем сывлӑхлӑ пулсассӑн, эпир те сывлӑхлӑ хамӑра туятпӑр ҫапла вӗт. Тӗрӗс калатӑр. Тата сирӗн вот Андрей терӗр ҫапла вӗт ывӑл. Эсир ун патне пысӑк салам халь вӗҫтертӗр. Андрейпа пӗрле эсир мӗн те пулин тӑватӑр-и? Эпир пӗрле йӗлтӗрпе чупатӑр тен. Эпир ялан пӗрле, тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ. Эпӗ ӗнтӗ концертран хӑть те миҫере килсен те садике ӑна леҫҫӗрап. Хӑть те мӗнле вӑхӑт пулсан та садикрен кайса илеп. Унтан ӗнтӗ эпир атя, атте, мӗн, спортпа мӗн тӑватпӑр тет, отжимани тӑватпӑр тет, ман ҫине хӑпарса ларать. Ман виҫе хут отжимани тумалла унта, скакалка сиктерет мана вӑрҫать, папа, атя, сикмелле. Ну, пӗрлен те эпир, вӑл яла юратать питӗ халь, ялта-ха. Мӑнкунччен килместӗп тет. Халь концертре лайӑх юрларӗ те. Гонорарне илчӗ те килместӗп тет. Халь каникул тӑвать ӗнтӗ, аван анчах. Ӑнланмалла. Кунта акӑ пирӗн пата ҫырнӑ сывлӑх пирки канашсем, сӗнӳсем вуласа хӑварар-ха. Паллах. Екатерина Шишкова ҫырать. Ыр-ир тӑван радио. Эпир хамӑрӑн сывлӑха санаторинче ҫирӗплететпӗр тет. Кашни ҫулах. Вот. Интереслӗ меслет. Ҫапла. Санаторине кайни, ҫӳрени. Ман санатори ялта мунча, Елчӗкре, Курнавӑшра ытларах мунча, ӗҫлетпӗр те, канатпӑр та, лайӑх тутлӑ апат, шашлык пӗҫерсе ҫиетпӗр те, вот санатори, беседка пур, мунча лайӑх, хулари пекех. Чӑн та ҫапла. Ытти шухӑшсемпе те эпир паллаштарӑпӑр-ха. Чӑн малтан Типшӗм Сашукӑн юррине итлер-ха. Батюшки. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Тӗлӗкре те сана ҫеҫ куратӑм, Калаҫаттӑм санпа яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, Пӗр-пӗрне ал парса яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, Пӗр-пӗрне ал парса яланах. Юрататӑп сана, юрататӑп, Халь те хатӗр сана юратма. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, Иртсе кайрӗ пирӗн юрату. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, Иртсе кайрӗ пирӗн юрату. Иртсе кайрӗҫ те урӑх килмерӗҫ, Ҫуллахи юрату. Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ, Ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ, Ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Ирхи хӑна. Пирӗн патра паян хӑнара типшӗм Сашук туссем. Чӑваш халӑхӗн юратнӑ юрӑҫи тесе каласан та тӗрӗсех пулӗ. Ма тесессӗн, чӑннипе каласан, вот Саша эсӗ трактористсем пирки те юрлатӑн. Унсӑр пуҫне Тӗрлӗ-тӗрлӗ фермерсем пирки те юрлатӑн. Машина пирки те юрӑсем пур. Чӑнах, Алюшсем ҫинчен те, Ваҫҫасем пирки те. И паянхи кунпа... Алена пирки ҫыратни пӗрех. Паянхи кунпа пӗр утӑмпа утма тӑрӑшатӑп, тӑванӑмӑрсем. Мӗнле калас, вӑл ҫавах та хӑть теме ҫинче ҫырсан та вӑл чӗререн тухнӑ япаласем. Вӗсемшӗн намӑс мар мана, вӗсемшӗн яваплӑ. Ҫапла вӗт-ха. Чӑн та ҫапла. Айфон вара, айфон. Ну, айфон ведь. Халь айфон туянма пурте чупаҫҫӗ. Ну, Ҫак юрра илтсен. Ну, пурӑнма ҫӑмӑлтарах вӗт-ха айфон. Айфон пулсан килӗшӗ. И паян кунччен те ҫулталӑк ҫитет, паян кунччен те киленсе пӗтеймест хамӑн телефонпа. Унта мӗн чуль лайӑх. Ну, ӑна усӑллӑ усӑ курсан пулӑшма ҫӑмӑлта, пурӑнма ҫӑмӑлтарах вӗт-ха. Ӑнланмалла. Пирӗн пата та кунта нумай ҫырнӑ. Айфонранах ҫырнӑ пуль. Тен, андроид анчах пӗлместӗп. Вика Смаева ҫырать. Эпӗ сывлӑхлӑ пулас тесе тренировкӑсене ҫӳретӗп, ташша ҫӳретӗп, ирхине зарядка тӑватӑп, сывлӑхлӑ пулӑр ҫынсем, ан чирлӗр. Тихонов ячӗллӗ ҫурта тренировкӑсене ҫӳретӗп, Лапсара тесе ҫырнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех Оксана Парамонова ҫырать. Ырӑ ир сирӗн кӑларӑма пӑхса халь ирхи зарядка тӑватӑп. Сывлӑха ҫамрӑкранах упрама тӑрӑшӑр, юлташсем, тет. Тата Оксана ҫырса янӑ. Привет! Елчӗк районне Курнавӑш ял ҫыннисене салам, ярӑр-ха тет, калӑр-ха тет. Курнавӑшсем салам! Типшӗм аса илчӗ пирӗн ял ҫинчен. Ҫавӑнпа ҫырса саламларӑм-ха терӗм. Сӑмах май каласан, паян сывӑ пурнӑҫ йӗрки чухне эп чи мӗне юратнӑ хоббине калама манса карӑм, мӗнле манса карӑм те. Пирӗн Эпир юлташсем Ирина Лампасовапа пирӗн ӑмӑртса эпир ҫӳретпӗр бассейна тӑвансем. Бассейн вӑл чи, чи чуна уҫакан япала тӗрӗссипе каласан пӗтӗм мышца канать. Вот бассейн ман чи юратнӑ мӗнле каласӑн, чӑн тренажер. Тренажер темелле, аха, аха. Ҫавӑнта Рябинкӑра туса пачӗҫ пире инҫе мар, ман килтен пӗр виҫӗ чарӑну. Ну, эп унта мӗнле калас, пропискӑра тесе калама пултарап. Пит хаклӑ мар ҫӳрес тесен. Хаклӑ мар ӗнтӗ. 115 тенкӗ кӑна ӗнтӗ. Йӗркеллӗ, йӗркеллӗ. 120ччӗ. Эпӗ астӑвасса Спартакра хаклӑрах пек астӑватӑп. Вот юрӑсем пирки те калаҫрӑмӑр. Спорт пирки вара юрӑ пулать-ха ҫитес вӑхӑтра. Сывлӑха ҫирӗплетес Пирусна пӑрах, тӑр йӗлтӗр ҫине, текелесе. Мӗн те пулин. Вӑл ӗнтӗ мана мӗнле вдохновение чун килсе ҫапать, эпир тӗнче вот калӑпӑр кайма тухрӑм та питӗ ӗҫпе, питӗ васкамаллаччӗ ӗҫпе. Чарӑнуна ҫитрӗм те мӗнле тапӑнчӗ ман ҫине киле калла карӑм та кухньӑна лартӑм та чей турӑм та юрӑ ҫырса пертӗм. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫ кӑтартатӑн те мӗнле спорт ҫинчен эпӗ тахҫанах пӗр ҫамрӑксене вӑй кӳрекен юрӑ ҫырнӑччӗ Турӑ вӑй пар тесе ремейк астӑватӑр-и ӑна тен илтнӗ те пуль. Ун чухне мана ҫук вӑл вӑл вунӑ ҫулта ҫитсе пыратӑнтан пуль. Ун мана никам та палламасть. Ну Тутарстансенче кам концертпа килет тесен Турӑ вӑй пар килет юрлаканни килет тетчӗҫ. Тӳрех, тӳрех. Ҫавӑнпа Пурнӑҫ кӑтартӗ. Мальвина Михайлова ҫырать кунта. Кунне пиллӗк-ултӑ хутчен апатланмалла тет. Пиллӗк-ултӑ хутчен. Ирхине тӑрсанах сехет ҫурӑ икӗ сехет хушши апат ҫимелле. Типшӗм Сашук ирхине апат ҫиместӗп тет. Вӑл тӗрӗс мар вара. Зарядка туни вара питӗ аван тет. Вот. Килӗшетӗр-и? Пиллӗк-ултӑ хутчен апат ҫиме пултаратӑн? Ну, ман шутпа кӑна диетологран ыйтса пӗлмелле. Начарланас пулсан, калӑпӑр, е сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнас пулсан, чӑн малтанах диетологсемпе тӗл пулмалла теҫҫӗ витя. Вӗсем Кашни организм вӑл хӑйне евӗр чӑнах. Паллах. Вӑл стресс витя вӑл ӑсӑ Тата Светлана Никифорова та ҫырса янӑ ырӑ ир пултӑр. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен ман шутпа спортпа туслӑ пулмалла тет. Пурте спортпа туслӑ пулмалла теҫҫӗ. Ҫак спортпа туслӑ пулма вара каллех камсем хӑнӑхтарса янӑ-ха? Типшӗм Сашук хӑнӑхтарса янӑ. Мӗншӗн эпир кӑна мар ҫӗршыв хуҫисем те вӗт-ха пирӗн Путин мӗнле сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать, Михаил Васильевич пирӗн мӗнле сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать. Вася Васин. Вася Васин йӗлтӗрпе чупаҫ, футбол выляҫ. Пӗтӗм ак калӑпӑр ман ентешсем, Елчӗк ачисем, спортсменсем, бизнесменсем, вӗсем малтан кӑнтӑрла ӗҫлеҫ, каҫпа вӗсем футбола, ӑмӑртусене унта-кунта хутшӑнаҫҫӗ. Кашни каҫ вӗсем спортзалта тӗрӗссипе каласан. Халь ведь никам та эрех ӗҫсе, сӑра ӗҫсе лармасть вӗсем. Пурте пӗтӗм ҫамрӑк сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать. Тӗрӗссе пирӗн енче уйрӑмах ҫын пек. Вот. Ку паллах Ку савӑнтарать чи кӑна. кирли, чӑннипе каласан, чӑнах та эрех-сӑра раунда ним ырри те ҫук. Кунта вара вот темле ырлӑх, канлӗх килет вӗт-ха ҫав. Ывӑнсассӑн та, кунӗпе ӗҫле-ӗҫле ӗҫленӗ хыҫҫӑн ывӑнсассӑн та каллех темле канлӗх, кайф тетпӗр. Чӑн чӑвашла каласан, спорт халь в тренде. Чӑн чӑвашла пулчӗ ку чӑн та. Ҫапла, чӑн та, эпир пурте ҫак сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатпӑр пулӗ. Эсир тӗрӗсех палӑртрӑр, халь ҫамрӑксем те питӗ тӑрӑшаҫҫӗ спортпа туслӑ пулма. Пурин те хитре пулас килет. Тата спорт вӑл ҫамрӑклатать-ҫке-ха ҫынна, илем кӳрет. Ҫавӑнпа туссем. Инстаграма кӗрсе Неймара лайк пусап та е калӑпӑр Месси пилӗк гол кӗртнӗ хыҫҫӑн мӗнлерех кӑмӑлне кӑларса хунине тата вӑй кӗрсе каять. Вот сире паянхи пурнӑҫӑн технологийӗн усси, ырри, ырӑ енӗсем. Ҫапла вӗт-ха. Калӑпӑр, урок вӑхӑтӗнче интернетре лармалла мар, а усӑллӑ усӑ курма пулать ҫав япаласенех, ҫав паянхи технологисенех. Паллах, ку та тӗрӗс. Туссем, пирӗн патра хӑнара паян типшӗм Сашук пулчӗ. Тата мӗн суннӑ пулӑттӑр вӑл? Мӗн суннӑ пулӑттӑм те, паллах ӗнтӗ, ыттисем пекех сывлӑх сунан. Ҫак пурнӑҫра икке япалана тавӑрма ҫук тӑвансем. Сывлӑха укҫалла илейместӗн тата атте-аннене тавӑраймастӑн. Атте-аннесене упрӑр ҫамрӑксем тата сывлӑха упрӑр. Ҫак ыттине вара ал-ура сывӑ пулсан, пуҫ ӗҫлесен пӗтӗмпех тума пулать. Ҫӗнӗ кун ҫине йӑл кулӑпа пӑхма ан манӑр. Мӗнле эсир юратса пӑхатӑр, сире те ҫавӑн пек ҫут тӗнче юратӗ.